DCGB, Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Sabikan kadaklan. Hello? Diyos marhay na hapon sa Indogabos. Pero magayon nun pag na sa actually Pero marayon permi ba? correct. Sa pag pa sana ni Father Butch Kasubaga no marhay na hapon. Yes. No? Parang nasat na talaga sumud. Talagang Diba? marhay na hapon, ano? Okay, marhay na. Pag madyaran, may mga dyan baga sa imo, ano? Sa halimbawa sa harong, arog kaning daing eskwela, daing trabaho, dako lang mga tao sa harong. Pag may maduman, maray na hapon, di ba? Usually, ano ang simbag mo pag sinabihan kang maray na hapon, Kuya A? Sabi ko, di akong kwarta. Minasayo makatulos. Maray na hapon nga sa imo, kuya di po akong kwarta. Garo nang basa mo tulos ang isip, ano? Ngunyan baga, dako lang arog kaya na de. Garo makatakot pag binati kaning marahay na hapon. Yes. Tapos ang sunod partner, kamusta ka? Kumusta Diba? ka ngaya? Sabi, bigla ka pang tatarap. Maray ka pa ngaya. Kasabay na sa mga pag-umaw, Oh, diba? maray ka pa ngaya. Pautanga daw ngaya ako, taday kong panapna. Diba, alam ngayon, maski sarong kilusan na, diba? Minsan baga ang mga magayuno na greetings, no? May kasunod na, May ano? kasunod iyan na baka pwede man ngaya alamang ako sa imong makalambing. Pero aram daw po nindo mga tugang pag-arog po kaya ng sa indong na eksperyensya. Halimbawa may nagduman sa sarong sa indo sa harong nindo. Nga maray na hapon nga sa imo. Maray ka pa ngaya ta relax ka lang. Baka pwede lamang ngayang ano makasubli lamang nga sa imo ki date ngayang sintabo ta kay puan ko ngaya pasublion po nindo. Sabi nga, kung igwa man lang sobra, diba? May pigtuturo si Kuya Rams Kuya Rams? may pig-aaga. Oo, nagbubuka siya kang palad niya. Pasublion da po Opo. nindo. Pasublion po niya to, ano? Pasublion tata. Iyan baga pag-arog ka iyan ikasarong personalmente mapagalon magrani sa tawo partner. Iyo, tama. Mapagalon magrani sa tawo na mangungutang ka, maagad ka, di ba? Bibihira. Oo. Bibihira sa mga tawong madali dulukan, Oo. diba? Gustong sabihon nahihiling ka na marahayan sa imong buot. Marahayan sa imong buot na ito ngaya halimbawa ngaya si Ate Jen. Si Ate Jen ngaya mabuot ngaya iyan. Ito ngaya ang satuya ngayang sublian. Nahihiling ka kaya na medyo mabuot ka maray kang tawo. Possible na positibo ang maging simbag. Buda, positibo ang panghiling sa imo. Diba? Oo. Positibo. Kumbaga, pasabliado ngaya ako ngaya kiarog ngaya kaniarog ka. Nahihiling na ikasarong tawong marhay. Oo. Matinabang. Diba? Igo baga partner na mga nagsasabi na so mga nakakapos baga. Oo. Sabi ninda, madulok da sina sa medyo healing ninda na medyo positive ang Oo. response kasi kung dai sinayumahan ka na nga ni Oo. naanggot pa sa imo, diba? Pag mga araw kaya raranihan ka
gustong sabihon dapo mga tugang ikamarhay na tawo. Nagrarani sa imo nagaagad kitabang na naihilingan ka ning potensyal na magtao ning tabang, magtao ka ning marhay na buot, magtao ka ning karahayang buot. Compare sa may mga tawo baga na pigsasabi pag dumang nga sumubli nga akong kisay. Ay, dahil ako dyan marani-rani nga. Ilang hama daw nga. May initial na kumbaga initial ng pangmati na kung ano ang magiging response kan sarong tawo sa sarong bagay na agado. Yes, diba? oo. And saro din baga sa piglilikayan din kasi ka mga tao partner na naghahagad ning tabang iyo sumapasupog sita. Oo, saro pa yan, 'di ba? Pag napasupog dahil nga ako dyan maagad-agad ta mala nga ni ngaya uto nga ning nag-agad dyan oo dinagitan pa ngaya kung ano-ano pa ngaya tinaraman para ngaya nag-agad kami kitabang ta syempre nga kay puhan mi Yes, oo. Diin nakasabot. So doble partner double diin na. kill dahil na nautang dahil na nakautang dahil na pinautang na sermonan pa. Yeah. Pagarugan garabaga pribileyo na nagrarani sa imon sarong tawo. Pag igwa, pautangon mo. Pag igwa, pagbigyan. Pag wara, pasabuton kitulton. Yes, diba? tama. Bako na, sa kuya ka pa ngaya, maraning demon nga ni ngaya akong samaltak. Bataan pagkataraman na samaltak. Aramon samaltak. Ano ba yan? Yung yung kwarta. Kwartang garoday mo matanggap. Samaltak. Word for the day. Oo, samaltak. Samaltak. Oo, Pero hararo mo na no kwartang na. dagit. Yan tabi So, ha. okay. Pag-arog na po kayan, rinanihan ka, inutangan ka, pag-igwa, pagbigyan. Yes. Pagdae, pasabot kung natataday. Di ba? Tubod kita sa sabi nga ni sa karma, no? Malay mo sarong alda o Ikaw man mawaran. oo, diba? buda ko niyan baga dakulo na ngunyan ang mga prankerist. Prankerist, tas Oo. mga nagpa-prank. Oo. Babaluon ka lang. Babaluon ka lang o nga sulian ta nga ini. Pero nga pag pinasubli nga kita, tawan ta nga kini doble or triple nga yang kwarta dahil nga sa karahayang buot na sa iyang pigtatao, di ba? Yes, tama. Malay mo, prank lang, ika pala nang uutangan, kay ka pala nang tatawanan for free, oo. di ba? So, naka-receive ka pa ng reward, Correct. di ba, partner? No, Okay, so, ayun, magayunon. So, iyan na marhay na hapon na ayan, partner. Magayunon na pagbati sa tuya, sa kultura ka mga Pinoy, di ba? Oo. Nasagod sa ngunyan, yaon sa lambang miyembro kang pamilya. Correct, ano? Okay, so sige mga tugang, magdiribanan po kita hanggang alas 3 ning pagkahapon. Ngayon pong Aldaw ning Martes, petsa 24 na. September, October, November, December. Wow, tulong bulan na lang. Tulong bulan na sana. Merry na ang Christmas. Madali na, ano Madali daw? na sana. Kaya sa mga ninong and mga ninang, puga-puga na naman kan sa indang preparar. Paghanap buhay, tangan ina makataon ning regalo sa mga pinangaki, no? Okay, sige po. Sabi ko nga ni, magribanan kita hanggang alas 3 ning pagkahapon para yan sa programang Usapang Pamilya. Para po sa mga gustong magpaabot kasi ng mga pagbati, kasi ng mga gustong sabihon ngayon na pagkahapon. Sharing 0927-3980955. Pwede man po sa 0938-891-5475. And good afternoon kay Lizazo Villaferte, Kate David, na nakaantabay na partner via Facebook Live, Facebook page. Thank you. DZGB News Online. Salamat po. Sa mga yaon dyan sa mga harong, ano? Good afternoon, tabi sa Indo, ano? Oy, partner, ang Bicol University Community, proud na i-anunsyo ini pong outstanding performance kan mga BUNyo takers sa September 2024 licensure examination for social workers, claiming the top one or first placer among the examinees and BU as the top performing school Wow. sa kategorya A.
ang dating estudyante kang Bio Daraga partner yung naka-receive ng perfect 100% passing rate. Uy. Si Sheena May M. Obispo, securing the top 1 or first place with an impressive 87% rating. Uy, Wow. congratulations, matitibay, matibay yun, In addition po, mga tugang, ang Bicol University Daraga and BU Tabaco are named top 1 and top 3 performing school with 51 or more examinees and with at least 80% passing percentage respectively. 80%. 80%. 8 sa 10 nag-take ang exam nakapasar. Wow, oo. And sa ngunyan partner, nakapag-producer na ang Bicol University ng 183 licensed social workers with BU Daraga having a 100 passing rate and BU Tabaco with a 98.53% passing rate. Inanunsyo po ini kan PRC na 4,587 ang or sa laog kan 7,112 ang nakapasar sa examination, ini pong 4,587, 64% o 64.50% national passing rate. Halang ko partner. Yes. Kaya naman sabi kang Bicol University dakula ini partner na accomplishment sa Inda na nagpapahiling na sabi nga ni mga matitibay ang mga estudyantes kang Bicol University. Yes, actually baga ang mga BUenos, yung bagay na pigapon ng mga scholar ng bayan, diba? Yes. Ayan, Oo. so ang gobyerno proud sa mga BUenos as well ang mga magurang kani sigurado ako na Proud very Sinda. proud saro po iyan niyo baga so permitang pigsasabi partner na ini ansaro sa mga magayunon na regalo sa satuya na mga magurang. Sumarhay na balos sa inda Balos. partner. Grabe baga ang pagdios or kadipisilan na pigaagian ka mga magurang para mapatapos na kita sa satuyang pag-aadal. Correct. So maugmahon ang satuyang parents kapag nahiling nindang akainda na nakapagtapos ng edukasyon and very successful pa. This is another way around of paying the so-called utang na loob. Diba? Yes. Para mabayadan ang utang na buot. No? Bako lang po in terms of kwarta. In terms of kung ano man na material na bagay. But ining mga achievements kan mga estudyantes, saro po ini sa mga nakakapagpagian, pahali kan pagal kan sa tuya ng mga magurang once naan sa imong aki makapasar sa indang mga gustong tahakon sa buhay. Yes, oo. And bako lang basta partner nakapasar top nasa top kumbaga top scorer na pigaapod, di ba? Oo. Grabe so, kumbaga talagang matibay sa kadakol Oo. ng mga estudyantes Actually, na ang nagkuha-examinasyon. Correct. Actually, ang pagpasar nga ni partner, dakulaon ng regalo. Tama. Bonus. Bonus. Doble, triple bonus na regalo pa yan pagka saro ka sa mga nasa pinaka tuktok. Imagine this, no? Top 1. Oo. Social worker, 'di ba? Pagunata ang mga social worker partner para silsan ang trabaho ninda pero nahihiling ta dakulon ang mga pagkikater nindang problema sitwasyon sa palibot. Yeah, sinda po ang nakakahiling kan problema sa sosyedad, problema sa satuya na palibot, 'di ba? Mga social workers, most especially ining mga aki na mga hapon kayan ining mga aki na mga daina atama ning marhay kan mga Tama. magurang, Yes. 'di ba? Social worker, no? And then sindaman sa mga nag-iiba, sa mga aki na mga naaabuso, etc., etc. So most probably sinda talagang mata kan mga nangyayari sa satuyang palibot, no? oo. Actually, So, speaking of mga aki na pag-iibaran kan mga social worker, nagdadakol na naman tabi ang ano. digdi sa Legazpi City
ang mga nagtutok-tok sa auto. Gurong nasampulan ka. Pirmi. Kasi lalo na ngunyan, madali na Madali na naman ang Christmas Pasko. season na. Madali na naman ang Pasko. Ay sarong beses nga ni, bako lang partner sa mga sakayan bag antig tutok-tokan ninda. Minsan pag may nakatindog na sarong persona, bigla ka lang Raranihon ka. kikibliton. Oo. Kikibliton ka talaga. minsan, actually, ang iba, nagtitinda, may pigpapabakan. No? Actually, saro yan sa mga, ako kuta na, alapod kay ni personally partner, ano ako dyan, apod kay yan, hanga ako. Sa mga ako sa mga aki na aki pa lang iinguwa na. Naghahanap buhay. Naghahanap buhay na nagbabalo na magtinda ning kung ano-ano. Once na nagdakula yan partner, pagyan saro yan sa mga memorable moment or memorable experience. Ninda tangani na magkusog sinda bilang sarong individual. Yes. No? But depende sa kung nata tasinda nagigibo ka yan. No? Halimbawa, pigsugo ka kan sa imong magurang, actually child labor yan. Oo. Di ba? Child May labor. violation pa. Oo. Pero kung aramong kagustuhan niya, dahil man siya napapabayaan sa eskwelahan, sa arong, di ba? Pero the point na pigaasa na kan magurang sa iya, ibang ururo na ito. Yes, diba? oo. Ibang ururo na ito. Pero kung nagbabalo lang siya, tanghaling makatabang, dahil man siya tigpabayaan na mag-eskwela, dahil man siya tigpabayaan na ano po kayan, makatabang sa mga magurang. So, hanga ako sa siring na espersos kansarong aki na makatabang duman sa iyang magurang na maski pero paano paguli mga pambakal nga ki panira. Oo. No? Parang pangsugbon sa kaipuhan partner, pangangaipuhan sa pamilya, di ba? Pero sabi mo nga ni iba ng ururon kapag aki na lang ang nagatrabaho. Correct. And sa mga magurang naghalit na gatamabay Oo. na lang sinda. Actually, So, pag araw gayan may nagdidyan sa kuya nagrani, i-interview ko talaga sinda. talaga. Ang sa kuya na worry. Nagwo-worry ako nata 4 out of 5 na aki na inapot ko. Pare-pareho yan na inapot ko, pero bako parehong persona. Okay, iba-iba. Iba-ibang persona, pero ang simbag ninda partner saro. Anong simbag? So ina naglalaba, Okay. so ama wara. So I don't know kung sarong pamilya lang itong naapotan ko. Ang mga rason araw kayo. Pareho ang rason. Naglaba, Oo. naghali. Naglalaba ngaya. Nya ko ano na si mama mo utong ngaya sa arong naglalaba. O nya ko ang papa mo wara man ngaya. May daradara yan na sampagita. Nag-worry ako minsan digdi sa sentro kan Legazpi, may inaputan ako, pareho ang simbag. Duman man sa may sarong parte baga sa may stoplight, duman sa may sarong dakulao na mall digdi sa Legazpi. Yes. Iyo man ang simbag niya. Sabi ko, ano daw ang igwa na pare-pareho ang simbag? Baka may asosasyon na sinda. Iyan nga niya sa kuya na pinag-worry partner. Baka bako sinda sa naasosasyon. Baka may someone na nagsugo sa inda talaga. Na pag may naghapot sa indo, Ano una ang kaya na simbago isimbag? nindo. Diba? Sabi ni Sir Renen, badly need sila sa publiko maging sa pribadong mga organisasyon, ining mga social workers. Diba? Tama. Balikan tayo itong istorya ko dumanta. Ini mga aki bagay ni. Supposedly dapat ang mga aki nagkakawat, nagkaklase, nagkakaturog, nagkakaon, na i-enjoy nindaan sa indang aki. But siguro ko mostly kan sa indang oras yaon dyan sa tinampo. Araw kayo na pigigibo ninda. And saro pa. May matok-tok sa imo sa pintuan kung ika nakabihikulo, may matok-tok sa imo may lalaki or babae. Burbit-bit so aki. 2 years, 2 years old. old. Bulan yaon dyan sa tahaw kan tinampo. 'Di ba?
Worst pangani kanigwa Bako man yan, badyaw, iba man. I don't know kung badyaw, no? Tapos minsan nakasurat digdi sila og kan digdi po sa tabi sa mga nakaantabay ngunyan, especially sa mga sa mga podkini, sa mga nanunungkulan, ano? Sa mga nanunungkulan digdi po sa tuya sa Legazpi City. May mahagad malimos igwang darang mga placards. Oh, anong nakasurat sa placard? Ang nakasurat sa placards, no read, no write po ako. Okay. Daida-asin da tatao magbasa, daida-asin da tatao magsurat. Pero nakaprint kang placard, laminated pa. Laminated pa. Tapos kapag, Well, salamat tabi sa nagprint. Baka tinabangan sinda kang nagprint in effort. Pero pare-pareho kaya so print, paka-print. Paka-print, pare-pareho. Makaduda manangan pag-arong ka yan. Tapos, ano no read, no write, pero kapag tinauan mo, aram kumpira sa tinao mo. Diba? Pwede. No read, no write da pag-araw ka yan. Pero no read, no write, dahil ko ugaring pigahapot kung saan siya nagpa-print and nagpa-laminate ka itong kapot-kapot niyang placard. Ano do ang sikreto sa irarom ka ini? Diba? Tabata okay. mapasko na naman baga, ano? Ikatabi isirinin, igwa ka lamang tabi ki hint ka ni kung ano ini, are they really nagtitios? Or pigtitiusan talaga sinda? O pigpapatios sinda? Kasi iba baga so nagtitios tapos iba so pigpapatios, di ba? Tama. Pag pigpapatios, there is someone na nagsusugo na ika magtios ka diyan. Okay, sige tabi ano. Okay. So kung ako po sa Indo, ano po ang gigibuhon nindo pag nag-agad sa Indo ang mga personang araw ka ni mata o kamo or dai? Di ba? Bada puro pamilya iyan. Sabi ko magayunon ko ta ini gibuhon na guest tanig di sa usapang pamilya and let us know kung ano ang buhay kan tawong nag-aagad everyday. Di ba? Kung ano kapagal. So naglalaom sana sa tao, oo, diba? naglalaom na sa tao. Kaso garong ani. Bala na po kamo kayo. Bala na po kamo kayan, kumatao po kamo dyan. Pero pag adalan ta, no, ilingon ta kung pwede tang makuha ang istorya kaning mga araw kaning mga sitwasyon na maghapon, mag-aga na nag-aaga dyan tabi sa luwas, no? Kan mga ayuda, miracle na pwedeng makuha tabi kan sa tuya na mga matao, kan sa tuya na mga kapamilya na nag-aagad po kan biyaya, no, na pwedeng matao sa inda everyday. Yes, okay? lalo na ngunyan na sabi nga ni Christmas season na, so hilingon ta ang sitwasyon partner, pag-arog kayo na nagdadakol, ang arog kayo na sa palibot. Narumduman ko, tinawan ko piso 5 da partner ang tig-agad. Tinawan mo ang piso, pero 5 ngaya. May minimum. Bawal na, parang na. Minimum, ikamanda. Sa mga karakan yan, ibaga partner, tinaawan mo ng pagkakan. Paagada na ngaya akong tinapay. Paagada na ngaya akong 5. Ano mo niya ako ang 5? Mabakal lang niya akong tinapay. O di ka na mag-agad ki 5. Tawanan takana sa ng tinapay. Abo uman. Kwarta talaga ang gusto ninda. So anyway, kasabay kang pagtaot sa mga araw kaayan, magtauman kita ning panahon partner, lalo na sa mga personang daipan nakakapagparehistro partner. Dahilan madali na ang deadline kang registration para sa paparaning election. Ngarin nga ni partner, ngarin nga ni tabi ang deadline kan voters registration sa September 30. Sa Lunes dahil ng sarong simana ang deadline tabi po mga tugang September 30, 2024. Sa mga dahi pa tabi dyan nakakapagrehistro, sa mga dahi pa naka-reactivate, sa mga dahi pa nakaka-asikaso kan sa indang mga voters ano nga po nga ni kay ni
Voters, registration. Registration, ano? Kasabay na digdi partners sa overseas and local. So hanggang sa September 30 na lang iyan, di ba? So kung naghahapot kita kung paano kita partner maparegister, sabi kang COMELEC, igwasin dang ipig-post na schedule kang mga satellite registration. So pwede lang po nindo magduman ka mo sa Facebook page kang COMELEC and may hiling nindo partners sa schedule nindo. Pero sa sa kanya-kanyang LGUs, igong mga naka-designar na dyan, di ba? Correct. Ano, Buda, yun na po yun, ano, ang COMELEC na po ang nagrarani sa Satuya. Ang aram ko every barangay pigdigdi sa Legazpi pigrani na ninda, may mga schedules in the every barangay. So dahil na po pagparahalaton no na dahil na pagpalapwason ano kung gusto nindong bumoto 6 days na sana no kung gusto po nindo magboto sa maabot na midterm election aprobitsara na tabi nindo ini na ma-reactivate so mga day pa po nakaka-reactivate siguro sa mga nag-oruli aling abroad o kung sa inagduman na day na depende sa kung anong rason practice your right to vote this coming 2025 elections, no? Actually, di na nga ni kita partner hirason para magsabi kita na naubusan ako ning oras. Kasi arog nga ni nagrarani na nga ni so ano eh. And pinalawig na nga ni ibang ining registration. So hanggang sa 30 na kaya sana magtao kita ding panahon. Yes. Opo. Okay, sabi ni Sir Renen, food lang ang itao. Food lang da ang itao ta instead of money. Totoo. Okay. No? Ang tatabangan tasu tawag nag-agad sa tuya baka kaya kung saan makaabot sa kwarta malala ang sitwasyon ano? Sige hindi mo na partner kay Ann Samilo and Ton Francis Anthony Alfana and Mombales and si Salve Lucilo and si Kerubin Lababan. Hello, good afternoon po. And si Gerald Aranya, pabati man da partner sa Lacandula Drive, Gogon. Sa Lacandula. Okay, pwede po kamong episode ini. Ang bago po ngunyan, kung kasuarin strike 2 days, man ang traffic, da partner sa sentro. Iyo, pagdigdi mo, super traffic. Dahil ko man na masyadong nahilingan. Pero medyo maano po kayo ni maluwag-luwag man ang kalsada compared talaga sa ano. Sige, para sa ina parte yan tabi. Baka sa sentro daw, Centro Legazpi. Ako kasugma, may naring ako jeep. Anong nangyari? Nag-overheat. Dahil sobrang init, nasobrahan sa pasada. Sabi kang iba, kasabi na kaya pag-strike, di ba nag-strike? Bako nag-overheat ka. Para dahil sa iya partner, minsan, nakatauman, lalo na kung sa aki ida partner. Pero minsan kaya na one time ako sa market kang Legazpi, nasundan ko mas dakol pa so binakalan sa kuya. Aray. Di nakatabang kita. No, at least nabiktima ka pala. At least binakal ki, binakal ki. Pangkonsumo. Malay mo, sa mga pag-iriba niyang nangangagad. Okay. So, sakob sige. na partner sa mga pag-iriba. Opo. Kamu po na ang bahala kaya. And then, ilingon ta, ako dahil basta-basta nagtatao, nag-i-investigar ako. Nag-i-investigar ako. Ito nga medyo na-alarma ako. Sa 5 inaputan kong mga aki, pare-pareho ang simbag kong nata sinda nag-aagad. Yung mamagang abiso sa to, partner kang DSWD, na sabi nga ni, di basta magtao or di pagparatawanan ang mga arong kaiyan. Tala lang minadakulo. Tama. Okay? So, sige. Sa mga magurang, sa mga parents, sa satuyang pagbabalik, aram daw po nindo naigwang tulong sa pagpapadakula kan sa indong mga kaakian. Tulong si. Ano kaya kung si C? Ma'am Janet Mapa may tulong S, SSS. sa parents may tulong C. C. Siguro kung ini ang dapat na masabutan tang marhay tabi as a parents bilang sarong magurang. Sabuton ta kung ano ining tulong si. Sigun po ini kay Father Jeffrey. Ayun. No? So parang sa parenting, igwaman ning tulong si na pigusunod ang parents partner, ang mga magurang na pwedeng maging role ninda sa pagpapadakula kang aki. Tanga ni na pod kayan dai kita magkaigwa ning problema sa pag-abot kan panahon. Minsan ang problema ta bilang sarong magurang is about letting go.
kan sa tuya yes. ng mga aki, Tama. no? Ang pagpalaya kan sa tuya ng mga aki, most especially sa mga dates ng aki, no? Kung solo lang ang aki, paano mo papalayaon sa imo ang aki mo? Na siya sa nangaya ang solo kung solamenteng aki. Diba? Minsan maabot sa punto na gusto naman mag-boyfriend, gusto naman mag-girlfriend. Pero dai tigatugutan. Dahil mo pigtugutan, solo ko ngayon. Precious one ko ngayon. No? Sigun po kay Father Jeffrey Orbos, igwang tulungsi sa pagpapadakula kay Aki. Ano po ining tulungsi sa satuya pong pagbabalik? Oras, 2:34. An oras hatod sa Indokang. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited Aluminum Hydroxide Magnesium Hydroxide Simeticon Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga eskolar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na mauwot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon
Quezon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Okay. Alright, Sige, welcome back. Okay, Sige, balik po kita sa programang Usapang Pamilya. Batian ko muna partner ng Ordination Day, Ordination or Priesthood Anniversary partner si Father Marlon Bron na Uy. pirming nakatutok sa tuya. Padre, Ayun, thank okay. you. So, happy anniversary po, Father. Kasabi niya da sina Father Cards Divina Gracia, Father Nino Jose Tuyo, Father Ruben Berango, Father Dennis Postrado, and Father Alray Compuesto. Yun. Salamat, Tabi. Thank you very much mga father sa pirming pag-antabay sa programang Usapang Pamilya. Uy, speaking of father, para bako po ama, padi, no? Okay. Igwa akong pigfa-follow sa TikTok, sa Facebook Reels, na sarong padi. Ini po mga tugang si Father or Reverend Father Jerry Orbos, SVD. Yes. No? And sa iyang mga humiliya, pwede ta pong magamit in our everyday life. No? Yung nga ni ini. Very inspiring ang mga na Correct. partner. Ang sabi duman ni Father Jerry, sa mga parents, sa mga magurang daapo mga tugang, we have 3 C's. Tulong C in
parenting sa mga parents, no? Ano daw ining tulong sing ini? So dapat palan aram ta ini, ma-acquire ta ining tulong si na ini. Okay. Partner. Ta kung daita ini makukua, baka magkaigwa kita ning problema. Makaabot kita, makaaraw kita sa tinakil ta kasuhapon kay Carlos Yulo. Oo. And sa magurang, Oo. di ba? Okay. So, parang pag-araw kay ni partner, may mga role talaga ang parents na Oo. pwede man or dapat man sunodon partner Ano sa ang mga dapat pagpapadakula. nagibuhon ta? Mhm. Ano ang mga suggestions sa satuya bilang sarong magurang? Tangani na dahil kita magkaigwang problema along the way na nagpapadakula kita or after tang mapadakulan aki. Tulong si man sa nadaa. Number 1, ining sarong si is controller. Mhm. Controller ang sarong magurang. Bilang sarong magurang, kapag an aki mo daa sa ditpa, siguro ko sa mga toddler, Okay. sa mga pagkakataon na an aki mo nag-aadal pa sana, mga aki mo, ang aki mong nagkokolekta pa sa running knowledge. Toddler, grade 1, di ba? Mga, siguro ko, sabihon ta ng below 10 years old an aki. Ang susulogon tada po na kalo, kalo kansarong controller. Gustong sabihon partner, kita ang magko-control sa mga gigibuhon kan sa tuyang aki. Di ba? Anong mga example kang controller? Remote control. Di ba? Very familiar kita digdi sa remote control. Ang remote control, siya baga ang nagko-control. Halimbawa sa aircon. Siya baga ang nagko-control kung i-on mo, Okay. i-off mo, kung anong mode, eco mode, fan ngaya, or gusto mo kimalipot, bababaan mo ang temperature. Kung gusto mong masyadong maliputon, tataas-taasan mo sa temperature. Okay. No? Araw kaya nang gibokan sarong remote control, siring manda po kita kaiyan sa satuya na mga kaakian na mga sadit pa. So, Kita ang controller partner. magurang mismo partner ang masusunod, 'di ba? Oo. So aki mismo ang masunod sa mga magurang kasi kung ano ang itinao or sinugo kang magurang or ipigpapautob iyong sunodon kang aki dapat. Correct, no? Sabi ni Pading Google, ang controller ang gustong sabihin kang controller, a person or thing that directs or regulates something. The power controller on a subway train, mga araw kaya, mga controller, no? Ika ang nagko-control, ika ang namamahala. Ika ang nagde-direct. Director. Gustong sabihon, liable ka 100% sa gigibuhon kan sa imong aki. Sa ginibo kan sa imong aki. Madapa man yan, ika ang liable dyan. Makatok lang man yan, ika ang liable dyan because ika ang controller. Diba? So halimbawa, nailing mo na sa aki mo nagdadalagan, nailing mo baga ang mga aki baga o ang minsan minabiglang dalagan. May masunod naman kan sumagurag mabukod na. Pigko-control niya so aki niya na dai magdalagan ta baka madapa. Iyon, diba? okay. Example kan pagko-control kay aki. Paghabot yan partner sa hero kang aki, 'di ba? Controller, iyan da po gagamiton ta iyan na maging controller kita sa satuya ng mga aki kapag ang mga aki ita saradit pa. No? Okay. So ngayon naman pag ang aki ta naman daan nagdurodarakula na, nagdurodaragitay na, no? Siguro ko ini ng mga panahon ng kang teenager an mga aki, no? Pag ikamong tabi igwa na kamong aki na teenager, may ang mga teenager baga igwa naman kisa diring gusto, diba? May crush na ngani. Yes, diba? May mga choices na May- sinda na. yes. Gusto din ninda na sinda na din ang nasusunod ba, 'di ba? Oo.
Sa mga araw da po kayan mga tugang, no? Pag ang aki mo bako na sadik, sabi untang teenager, sa pinakamadaling sabi, teenager na ang aki mo. Dai mo naman palan pwedeng gamiton, partner, ang pagiging controller mo. Okay. Bako ka naman controller. Igwa na nga, sabi mo pa nga, baga, igwa naman bagasindang gustong sa diri. Siguro kapag naging controller ka pa, partner, baka sumabog or magkagulo, may diba? desisyon naman sinda. Oo. Yes, kasi ang aki itataon na din magrason pag-arog ka yan. May gusto na sinda na, dahil mo man masasabutan, ikaiba man ang gusto mo, tabako ka man nga teenager. Oo. Kaya palan coach na lang pag-arog ka yan, partner. Kumaga, more on suggestions na ang mga magurang. Yes. Another C is coach. Dapat bako ka na controller tabi, nanay, tatay. Pag ang aki mo teenager na, bako ka na controller. Dai naman pwede digdi ka. Dai ka naman ka. Dai na. Oo. Coach ka na. Coach. So luway-luway ka na pong nagde-detach sa mga bagay na gustong gibuhon mo kan aki mo. Ayun. Sa mga bagay na gustong gibuhon kan aki mo. Gusto mong gibuhon kan aki mo. Luway-luway ka nang nagde-detach. Duman sa first stage, kapag toddler pa ang aki, sadit pa ang aki, gabos na bagay na gusto mo, pwede niyang gibuhon. Gabos na bagay na bako mo gusto, dai niya pwedeng gibuhon. But pagyaon na kita sa pagkakataon na mga teenager na, coach na lang kita. Yes. Mapasunod na lang kita kung sain ano ang bagay na sa ilingta nakakarahay para sa inda. But not necessarily, partner, na pababayaan mo na. Gibuhon mo ini. Day ka ito. Okay. Day ka yan. Gibuhon mo ini. Bako na. Unlike ang aki pa. Oo. Kasi ang pag-arog ka in partner na dakulaan ng aki and controller ka pa, pwedeng mag-clash, diba? Correct. Kaya baga may nagsasabing, grabe man niya si Papa nga. Grabe man niya si Mama nga. Abo man niya ka ni Mama. Abo man niya ka ni Papa. Diba? Yes. So nagkakaigwa na dyan. Dyan nagpupuo na nagkakaigwa na kamuning argumento kan mga aki. Tama. Because nagiging controller pa kita instead of being a coach. Oh, yes. Diba? Oo. Pero normal iyan kasi even baga sa mga pakawat, sabihin mo sa basketball, ang coach baga nadadagit. Dahil medyo sala, so gagibo kan player niya. Sala sa diskarte. Yes. So aki sa player, ikaman sa coach. 'Di ba? Nagko-coach ka para sa karahayan kan sa imong aki. Minsan bako man pag perfect talaga ang buhay. No? May mga chances na nagsasablay. So yaon ka. Tangani na mag-coach ka naman sa aki mo. But tawanan mo sinta ki free will. Kasi from the very beginning, tig-control mo sinda, nakaukod na sinda duman, ma-apply naman sinda kung paano magkawat kan buhay, ma-coach ka na lang sinda. Part of growing up naman ka mga aki partner, diba? That is another C. Yes, coach. After kan controller, dapat coach ka na lang, dapat teenager ka na. Uni na, pag nakula na sa imong aki, nakatapos na kan pag-eskwela, may agom na, may naabot na sa buhay, may ma-boyfriend na, marhay naman ang futuro. Ang barometro tabaga kayan, partner, after schooling, after pag graduation. nakagraduara na sa kolehiyo. Yan ang barometro ta kayan. Sige na kaya, bala ka na kaya sa life mo pag mga araw kayan. Yan ang barometro ta pagka nakatapos ng pagklase. During that time po mga tugang, bako na kita controller, bako na kita coach. Pero letter C man po, giraray. Ano na yan? Consultant. Wow. Ano ang pagkakaiba kang consultant sa coach and controller? Sa coach, sa controller, 100% kukontrolon mo talaga. Gabos na kagustuhan mo, iyan ang dapat na gibuhan ka na mo. Kasi controller ka eh. Pag sa coach, mapasunod ka na lang. Ayun. Diba? Magiging giya ka na lang and all the suggestions coming from you. Yes. No? But pag dakula ng aki mo, consultant ka na sana. Ano ang pagkakaiba kang consultant partner sa coach?
Ang coach, anytime pwede kang magtaram. Ang consultant. Ang consultant, pag naghanap lang sa imo ning payo, Oo. pag Saka ka lang nagkonsulta lang sa imo, Oo. saka ka lang magtaram. Oo. Yaon na dyan. Parang letting go, Yes. letting God, di ba? Yes. Kasi hayaan mo na sa aki mo kung ano ang gigibuhon ninda, mahalat ka na lang kung nuarin sinda marani sa imo. Correct. Iyan ang pigsasabing, this is one of the hardest thing to do as a parent. Oo. No? May ugali pa naman baga partner ang parents na parang gusto ninda magtaram, gusto nindang gibuhon or gusto ninda mag-advise ning araw kay ning gibuhon mo, pero dai kasi nga nasa stage na sa mga aki na darakula na and may sadiri naman sindang ano sa buhay, kaya consultant na lang Consultant. But sabi di ba ni Padre, pag consultant ka, pag nagrani sa imo, saka ka lang mataram. Kita digdi sa Pilipinas. Parang dipisil yung pagulan ng ano. Gurang na suaki, controller ka pa. Oo. So babawasan ta da apo iyan. Ano? Bako man to the point na papabayaan ta na suaki ta. Kung nailing mo, nasala naman ang gibo kan aki mo, kung nailing mo na bangin ang papadumanan kan aki mo, tapikon mo oy. Oo, saka ka naman. Baka nasa sala ka kan sa imong dudumanan, 'di ba? Baka nasa sala ka. So, remember these 3 C's as a parent. Controller, coach, and consultant. No? Kasi kung dakula na suaki mo, iyon ang dapat na bulagon ta na sa buhay ta, ang pagiging controller. No? Pag dakula ng aki, then nakita controlling. Kasi mas lalong nasasakal ang aki, mas lalong minapulos-pugos. Oh, and basta lang minarayo ang buot. Correct. Diyan namin na ruluwas din sa ibang ugali na nagtatago na, nag-uotik na. Correct. So yun ang lilikayan tapalen. Okay. So, controller para sa mga sadiyot na aki, pag teenager, coach, pag darakula na, consultant na sa nakita. Bilang sarong magurang. Sabi ni Padre, saro yun sa pinakamagabat nagigibuhon kasi when the time comes na kay puhanan mong maging consultant, letting go na. Bako nagabos, na gusto mo, yun ang gigibuhon kanaki mo. Baka may bagay na dahil ka naman gusto, yun ang pigibo kanaki mo. Pero ito sa gusto niya. No? Okay? Choice niya na yun, yes. diba? So, Okay. pag dahil mo na ali, iyan, Anong pwedeng na pagiging controller, magkakaigwa ka mo ki problema. Ayun. Diba? Okay? So, sige po. Sana may naako ng tabi ka mga na pagkahapon, digdi sa tulong si na daradara mga na pagkahapon para po iyan sa mga magurang on how you're going to treat your children. Tulong si man lang pala. So, ngayon naman, aramon naman kung ano ang bago. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Okay. Ang bago ta partner medyo makulog sa payo. Dahilan ta may Bakit? bagong power rate ang alay ko ngayon na September. Ay ko! Naglangkaw? Oo, naglangkaw po. So ngayon na bulan ng September magkakaigwa ng diit na paglangkaw. So yun ang ipigpaabot ngunyan kang Albay Electric Cooperative sa mga members konsumidores na magkakaigwa ng paglangkaw sa kabilugan na singil kaibahan na ang value added tax naglangkaw ni 1.0040 pesos partner para sa mga residential as in low voltage. Ayun, naka-flash naman siya partner, di ba? Yeah. Sa mainland, 11.0249. Okay? And sa high voltage naman, di ko lang sure kung ano ang pinagkaiba kaini. And pero sa isla, pero mas hababa lang. Mas babaan sa isla? Yes. Sa mga mainland ang masalangkaw. No? So, sa 12, 11, 10, 9. So diyan nagdadalagan po an magayni na naisihan ka sa tuya ng mga residentes, mga kapamilya ta. Makaakod man lamang magtipid. Tipid. Oo.
Kasi kuryente. August nagbaba. Yun yung Ah. good news, nagbaba ning siguro 2 pesos man ito Ah. partner. Pero ngunyan dumi na Almost 2 naman. man, nagbalik lang sa dati. Pero good news is at least nagbababa, naglalangkaw. Yes, oo. No, bakong puro lang Puro langkaw, langkaw. then nagbababa. Oh, malay mo 'di ba sa mga maso na magbaba naman. Pero medyo okay na ngunyan magdeka gamit ng aircon or electric pan sa arong mo kung may aircon ka mo bako naman siring ka init. Oo, ang medyo panahon. nagbaba naman so init partner. Oo. So ayun medyo padagos naman bangang pangguran. So ayun. Yes. Ipon-ipon kita. Correct. Iyan an. Ano ang bago? Okay. Sige, hello muna kay Remoj Oknab. Good afternoon, watching the partner sa Bicol Regional, sa BRHMC. Ayun. Sa Thank you dating po. BRTTH. Opo, Bagano. salamat, Tabi, sa Si side Bing dyan. Buen Boras, good afternoon man. And si Flor Villamor, si Quenny Corunungan, Maria Teresa Valenzuela, and Yaga Kari. Ayun. Good afternoon po and thank you sa pag-antabay. Okay, so ano ng oras, partner? 2 minutos. Bago alas 3. Okay, nakaibata sa lado technical si Chief Tech Ramir Tanay, sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ako po si Kuya Iniman A. si Jenny Mati Balyaran, mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan